On a longtemps opposé l'amour à la mort, comme si l'un devait conjurer l'autre, comme si la chaleur du cœur pouvait faire reculer le froid du tombeau. Cette séparation conceptuelle, pourtant, est peut-être l'un des malentendus les plus anciens de la conscience humaine. Car si l'on scrute attentivement, non avec les outils de la logique, mais avec l'intelligence du cœur, on découvre que l'amour et la mort ne sont pas deux extrémités contraires, mais deux puissances issues de la même source, deux sœurs nées de l'absolu, l'une pour nous ouvrir à l'autre, l'autre pour nous reconduire à la première. L'amour n'est pas simplement un élan affectif ou une réaction biologique. Il est l'expérience la plus radicale que puisse faire un être incarné. Aimer, c'est sortir de soi, quitter les frontières de l'ego, se dissoudre, au moins partiellement, dans l'autre, dans la relation, dans la vibration du monde. Aimer, c'est mourir à son propre centre pour renaître dans un espace partagé. Sous cet angle, tout amour véritable est déjà une mort douce, une perte volontaire, une dépossession heureuse. La mort, quant à elle, n'est pas l'annulation de l'existence, mais une reconfiguration de la présence. Elle n'est pas l'opposé de la vie, mais son seuil, son envers. La mort arrête le souffle, mais elle ne touche pas ce qui a été donné en vérité. Ce que l'on a aimé, ce que l'on a offert, ce que l'on a traversé avec sincérité, n'est pas soumis à l'usure du temps ou à la morsure de la faim. La mort ne peut rien sur l'essentiel. Elle ne fauche que la forme, jamais la trace. C'est pourquoi l'amour et la mort ne se contredisent pas. Elles se préparent, s'introduisent l'une dans l'autre. Aimer, c'est se familiariser avec la perte. Apprendre à donner sans garantie de retour. À laisser partir sans réduire à néant. Mourir, c'est entrer dans le mystère ultime de l'amour. Être enfin remis à ce qui nous dépasse, se laisser porter, sans défense, dans la lumière ou l'ombre, avec cette part d'abandon que l'amour exigeait déjà. La tradition mystique de nombreuses cultures a perçu ce lien avec une justesse que la modernité peine à retrouver. Dans certaines cosmologies, la mort est un retour. Dans d'autres, elle est la porte de la mémoire. Dans toutes, elle est un moment d'exposition, comme l'amour. Il ne s'agit pas ici de trouver un réconfort métaphysique, mais de reconnaître que ce qui rend la mort supportable, c'est d'avoir aimé, et que ce qui rend l'amour profond, c'est la conscience qu'il peut se perdre. C'est cette précarité partagée qui les rend sacrés tous deux. Il est alors possible de les penser non plus comme ennemis, mais comme deux forces gravitantes autour du même noyau. L'amour nous apprend à mourir avant l'heure, et la mort, paradoxalement, nous enseigne comment aimer, sans retenue, sans possession dans l'instant. Car l'illusion d'éternité est souvent l'ennemi de l'intensité. L'amour vrai naît de la finitude. Il tire sa noblesse de ce qu'il sait la perte possible, inévitable, nécessaire. Ne plus aimer, c'est ce qui ressemble le plus à une mort véritable, non pas celle du corps, mais celle de l'âme. Car ce qui meurt alors, ce n'est pas seulement la capacité de s'attacher, c'est la capacité de s'ouvrir, d'être touché, vulnérable, vivant. Une vie sans amour, qu'il soit charnel, fraternel, spirituel ou silencieux, est une vie dont la substance s'éteint, dont le souffle s'appauvrit. Là commence une forme d'effacement bien plus tragique que la fin biologique. Et c'est peut-être cela, au fond, le grand mystère, que la vie ne vaut d'être vécue que dans l'espace entre ces deux sœurs, l'amour qui nous fait naître à l'autre, et la mort qui nous ramène à l'origine. Tout ce qui existe vraiment advient entre elles. Là est l'intervalle sacré où l'humain se façonne.